Қымбатты достар, қымбатты көрермен, қымбатты жайдарманшылар, биылғы маусымашарды қарап отырып, ұйымдастырушылар алқасы жоспарланған 32 команданың орнына тағы бір 8 топты қосуды ұйғардық. Сонымен соңғы 8-дік, яғни республикалық жоғары лигаға, телевизиялық жоғары лигаға жолдама алған командалар. Олар Апорт Алматы, Ату құрамасы Алматы, Энерго Астана, Павлодар мемлекеттік педагогикалық институты құрамасы Ал Павлодар. Жаста болса бұл команданы көргіңіз келеді. Ару.кз Арқалық. Биылғы маусымда ерекше көзге түсті. ктж.кз Астана. Талай республикалық бәсекелердің жеңімпазы былтыр арнайы жобада ерекше көзге түсті. Болашақ құрамасы Тараз. Және республикалық ашық лиганың финалистері жастар Қарағанды. Жалғастырамыз. Тек табандылық қана жетістікке алып келеді. Жүздері таныс жаңару маусымындағы жаңа үмітпен жоғары лигаға жол тартқан Қазиту құрамасы Орал қаласы. Жайдарман дейді, білесің ама? Қабай! Жұда, бұл жерде маусым ашар өтімады. Ол отырған жайдарманшылар. Сәлем ассалам, береке құтты болса! Ай, давай, давай! Ей, ойнамайым! Неге ойнамайсың? Қыл ойнайсың, көстім шалбар жоқ. Ей, керемет көстім шалбар кетті тұрған жоқ ма? Жазасын отырған күшті болды. Ей, ол форма ғой. Мәй, болса ойнамаймын, ойнамаймын деп шығасың. Не бізден қарағанда ақылдысың ба? Е, ақылды болсам институтқа түресің ба не? Не, институтта балдар жетіп жатыр ма не? Е, жетісетін, жетіспейтін жалақ ма не ол? Ойбай. Е, сен жерін құрдындай болып бәлегенсің ғой өзің, е? Е? Жерін құрдындай дейтіндей не? Жер қазатып табалдың ба? Ей, сен де құртты, мен не істедім білесің бе өзі? Же, есек арқанда тықпаймын білесің бе? Содан кейін мен ауылда кім дейдім білесің бе өзі? Кім дейді? Ұлам дейді, ұлам! Ұлам? Е? Әй, пиромас ұламды бірінші рет көріп тұрыңсы? Ұлам деп қалады ғой. Әне, көрінбей тұр ма не? Жігіттеріне нысананың сценарийін ойнай береміз ба не? Әне, ойнамаймыз ба не? Көңілкей, армысың Астана! Астана бас, Қазиту! Достар, бала кезімізде барлығымызда дәл осы ойынды ойнайтын едік. Салават! Салават! Салават дейм! Салават дейм! Неге мен айтқанды қайталай бересің? Неге мен айтқанды қайталай бересің? Неге мен айтқанды қайталай бересің деймін? Неге мен айтқанды қайталай бересің деймін? Мен сен мамам айтам. Мен сен мама айтам. Мама! Мама! Ау балам! Ау балам! Не айтасың? Не айтасың? Достар, әрбір айтылар тілектің өзінің бір орны болады. Кішкентай сәби дүниеге келді, сол сәбидің ата-анасына тілек айтып жатырған достары. Ал енді Айбар, Айгерім Бугабаева, балдардың бауы берік болсын, болмаса тәпшік сатып алыңыз. Әкім басы, алтын балаға сөйлесін, әкім балаға сөйлесін. Ал енді құрметті
Айбар, Айгерім Бугабаева. Рахмет. Балаларыңыздың жасы құтты болсын, жастан жасқа толсын, еліміздің елеулісі, халқымыздың халаулы азаматы болсын. Рахмет. Рахмет. Уважаемый Айбар Айгерім. Айбар, Айгерім Бугабаева. Рахмет. Балдарыңыз бірге толып жатыр, бұйырса екіге толуына келейік. Үшке тұлына келек, бейсі мектепке баруына келек, мектеп бітіруіне келек, университетке түсуіне келек, үлкен әскерге барғанын көрек, үлкен әке болып, ата болып, қария болып, о дүниеге құрметті достар, мектеп кезінде ата-аналар жиналысы маңызды болса, одан да маңызды жиналыс мектептің артында да болатын. Ей, түсінбей атыр, алдыңда салып қалдым. Құмаш! Ей, мен салып қалдым. Құмаш! Нені салып қалдым? Единицаны алдыңда салып қалдым. Құмыр жәстерге әтті, құмыр жәстерге әтті, құмыр жәстерге әтті. Бәрің жиналдыңдар ма? Класс жетекші мен қыздар жоқ. Осын КВН-ге тығы жүрек. Давай, тығы жүрек. Я брат, керемес, пожалуйста. Эй, Қабдул. Керемес, өтіне, пожалуйста. Эй, Қабдул, а? Тұр, Қабдул. Тұр, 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 тұр. Кетті ма, кетті ма? Жоқ, кетті, жоқ, кетті. Қабдул? Бір күнде 16 рет талбатсың, Қабдул? Сіз енді бір күнде 16 рет кетті тұрсыз ғой. Э, Закир, құрдас, іншектер мен істеп жүрсің? Э, бірге КВН-ні айтып алдыр еді ол. Қалай сіздер? Е, Закир, біз лақтырып кетесің бәне? Е, класстастар еді ғой, қалайсыңдар? Е, Айбар, е! Е, мені ұрға болмайды. Неге? Мені операция жасады маған, мына жерімді кесте бүйт. Көрсетші ал. Қабдулда, мен де мына операция жасаймын. Сенде ма? Е, бар, бастыға тұрмаңдар, бар, суық келіндер бар. Біреуің бар келіндер. Е, қастырмай қалай жоқ. Қабдул! Ерейлей, Қабдул. Керемес бар. Қабдул, ей, Қабдул, ей. Ей, Қабдул, құлдықпа, ей. Қанша ат көлдедіңіз сіздер, Қабдул? 300 сенге ат көлдедіңіз. Қанша күн бердің? 3 күн бердіңіз. Қанша болды? 11 жыл болды. Ей, Қабдул, ей. Ей, құрдас, саған бір қыз көрсетейін бе? Керемес, керемес. Қабдул, бергел, Қабдул. Көрсетпей қоясыз ба? Ей, Қабдул, бергел. Айда жақсы көрсет, күшті көрсет. Қабдул. 17! Рахмет, достар. Жаңару маусымы құлаққа бұны түй, үшінші маусым да оралдық көңілгей. Құрметті ханымдар мен мырзалар! Қазитудың ең сұлу қызы Гүлданамен бірге ән жолдайын. Жазилер, уақытта жиделер, жаңадар, жаңару бәрінде өзгерер. Әзілді сүйгенер, көңілді көтерер. Жастыққа жалынды, достыққа сән берер. Достыққа сән берер. Әдемі әзілменен қалыпта қалжын. Ең бастысы ұмытпа достықтың барын. Жаңару маусым, құлаққа бұны түй. Үшінші маусымда оралды көңілге. Әдемі әзілменен қалыпта қалжын. Ең бастысы ұмытпа достықтың барын. Жаңарым алсам мақола қабаны дей, үшінші маусым да оралы көңілге. Рахмет! Қазету құрамасы Қазақ инновациялық және телекоммуникациялар жүйелер университеті басшылығына алғыстарын білдіреді.